Unemisebenzi khona esizawugqitha kuyo bawubishop. Ndizama ke indlela yokusondela kuwe ke bawumadolo. Ndazi ukuba selulungile ke bawo. Ndizama indlela esondela kuwe nkokheli yam. Uthe lo mfo ke esuka kwinkokheli iyalungiselela. Malibonke igama lenkosi. Amen. Sibulele uThixo othe wakuthwala mama. Wazokufaka kule ndawo. Ngirhalela ukusondela kuwe bawumadolo. Ngirhalela ukusondela kuwe ke nkokheli yam. Andifuna okokuba side sityiwe lixesha. Andifuna okokuba side sityiwe lixesha. Though singene later, singathi ke singaphuma early. Malibonke igama lenkosi. Eyona nto sizawuyenza ke ningangasapho. Eyona nto siza kuyenza ngoku sizawuthabathana iculo elizukileyo. Sizawukwamkela nomphanga. Sile bandla laseBeside siye safumana umphanga izolo. Womfo ofamous kakhulu apha enkonzweni, oyinkokheli, oyinto yonke. Ngoku ke sizawucela okokuba sithi Thixo, ndonoba ukhona umuntu ozawukwazi athi lukhangela kuwe ukholo lwam. Kwenzela okokuba sithi nakule meko Thixo asizutshintsha ukholo lwethu, sijonge kwicala limbi. Lo nyaka usiphethe kakubi ifemeli yam singama-Beside. Uthe usaqala waba yinkokheli yelibandla, i-founder, yalandela imongameli. Sisajonge loo nto yalandela ibishop. Sisajonge loo nto walandela umzalwane uRev umfo ebesebenza kakhulu apha enkonzweni. Sisajonge loo nto ke ngulo mphanga esofumana izolo. Abantu akwaziyo ukuma ngenyawo ke bangama ngenyawo. Sithi lokhangela kuwe Thixo ukholo lwam. Alizujika ukholo lwethu ngenxa yeemeko esijongana nazo. Ukholo kuThixo. Nkosi yam. Andihambishele nje kancinci bhayi. Andihambishele nje kancinci. Ndiyarhalela uyithetha le ngoma family yam. Kwenzela okokuba kwayihlabelelayo azange atyhale amazwi nje kodwa ayazi okokuba ithetha ukuthini le ngoma. Because sine-tendency yokuthi hosana enyangweni sibe singamazi nasekujuleni kwentliziyo kwethu okokuvelaphi. Mama wam ndivumele ndithi umtshato wakho uba use-ICU ngeli xesha khawuthi Thixo lukhangela kuwo lam ukholo. Abantwana bababhala ii-matric exams ngoku balindele ii-result kodwa ndizothi kuwe mntanam khawuthi ukusuka namhlanje noba ii-result zizawuphuma zisithini kodwa uthi Thixo ukholo lwam lukhangela kuwe ngoku. Elandisho okokuba kulo nyaka uzayo xa kukhutshwa i-exam sive kusithiwa nanku umntana uzixhomile ngenxa yokokuba engavelanga ephepheni. Ngoba bam mhlawumbi kwakho awusarekhognayizwa ngenxa yokokuba awusasebenzi.
khawuthi namhlanje inkosikazi yakho noba selithi xa ikuzisela ukutya ibe ngathula ibhantinti ikuthithilizise kuzofika ezinyaweni kuwe. Kodwa namhlanje khawuthi Thixo emzini wam ukusukela namhlanje lwam ukholo luzawukhangela kuwe. Khokhela amabandla sihlupheka. Singafiki sonwabe emabandleni asihluphekise ngakumbi amabandla. Kodwa ndizothi selibandla lakho bawubhishophi likupheka likwephula ngenxa yokokuba wonyule waba ungumkhokheli wakhe. Khawuthi namhlanje Thixo kwindawo endikunqulela kuyo bendikade ndikuthandabuza, kodwa namhlanje 100% ukholo lwam luzokhangela kuwe. Andazi ujongene nantoni. Mhlawumbi wena uthi xa ndigoduka mna ndaphuma ekhaya ndingaphumi kakuhle kunyaka ophelileyo. Akhona omnye wathi xa iphuma kokwabo wangawubeka ilitye kokuba andiphinde ndilibeke kweli khaya ngenxa yemvisiswano zamakhaya. Kodwa ndizothi kuwe namhlanje sikhathele kukujongana no-one-on-one baseNigeria abazawukwenza okukhohlakeleyo koodade bethu. Sijongeni kuThixo namhlanje. Anointing oil le ye-1,000 khayiyeke kancinci mhloba. Khawuya kuThixo akafuni imali yakho kodwa ufuna inhliziyo yakho. Abanye abafukanyana ilifa elimnyama kulo Disemba bawuncambaca. Ebekufanele kokuba iifemeli zizawudibana zonwabe. Abazukonwaba bona ngenxa yokufa kusuke kwagibiseleka ekhayeni. Ndizothi namhlanje Thixo olwam ukholo lukhangela kuwe. Family yam, khona mama abantwana babo balala phantsi kwebridge bazenzile nako bezama usindisa impilo zabantwana babo kodwa bagqithapho bishop. Kodwa namhlanje sizo-install ukholo ebantwini. So-install ukholo ebantwini sisithi uThixo akajikwa zimeko ojongene nazo. Ubuthixo bukaThixo abutshintshwa zimbandezelo. Kodwa ndifuna nazi le nto, uThixo angavumela ukuba uSathana akuzise phezu kwempilo yakho ukwethembile uThixo. Suka wena namhlanje uvumele umbongo unyanisekile uqinisekile. Uthi Thixo ukholo lwam Thixo lukhangela kuwe. Thandaza mama. Ungayeki ukuhambisha. Thandaza mama. Wow! Hayi! Nkosi. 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 Emini nje ke moyo ingcwele. Sidibele kule ndawo ke lulama lamadinga. Nkosi yami. Inhliziyo yakho ke lulama lamadinga. Sibulela wena ke Thixo uba usifusile ke lulama lamadinga. Moya wena. Ewe i-alarm besizituphile ke lulama lamadinga. Kodwa Mesiya nguwe osifusileyo ngokuba wena ukuthandile besawukhala zodwa Mesiya. Nkosi yami. Kodwa wena wasenzela inceba ke lulama. Ayikukho ke ukuthanda kwethu kodwa inceba evela kwekhaya ezulwini. Sibiza wena ke lulama lamadinga nanganomzuzu nje ke Thixo. Siyayazi ke Thixo ikho into esimayenza singakhange sigqithe kuwe. Yiyo loo nto sithatha le nxaxheba ke Mesiya ukubiza wena ke lulama lamadinga. Ndithe ke Mesiya wena ukho endaweni zonke ukuxesha. Ubukhona ke lulama lamadinga nangoku bekuphuma umphefumlo kaBobo ke lulama lamadinga. Siyayazi ke Thixo ukuba ukufayo ndithandwa nguwe ke lulama lamadinga. Ume
asisoli into ke Mesiya nakuloo ndawo ke lulama lamadinga ngokuba kaloku kuthiwa wakho umsebenzi Thixo awulambathi wena Mesiya uyayazi into oyenzayo nelizwi litshilo lathi kwahlala phantsi kwahlelwa kwagqitywa ngeempilo zethu singobani na ke thina ukuba siphikise ke lulama lamadinga sibiza wena ke Nkosi yam nangalomzuzu ke Thixo khawungene ke Thixo kuloo mzi ke lulama lamadinga kuloo ndawo batshintshisana ngeencwina xa kungoku ke lulama lamadinga siyayazi ke Thixo intlungu ayizisuka kodwa ke lulama lamadinga khawuzame ubapholise ke lulama lamadinga ubenze ke lulama lamadinga baqonde ke lulama lamadinga ukuba wakho usebenza ulambathi ke lulama lamadinga sukubiza sukuthembile ke kwinto yonke ezawuqhubeka apha lulama lamadinga sicela wena ke Nkosi siyayazi ayikho into esinoyenza ungakhange sigqithe kuwe ke lulama lamadinga thatha indawo njengoThixo ke lulama lamadinga ndingabalibalanga ke Thixo abantwana bakho basesibhedlela abatshintshisana ngeencwina ke lulama lamadinga abantwana bakho abaphantsi kweebriji abangenazo iindawo zolala ke Thixo siyayazi ke wena Mesiya ungumyeni wabahlolokazi ungutata weenkedama ke lulama lamadinga ayikho into ekohlulayo ke lulama lamadinga ngoba utshilo wathi ezimbandezelweni kufumane kuluncedo ke Nkosi sithembele kuwe ke lulama lamadinga thatha indawo nangalo mzuzu nje ke Thixo ufikelele ke Mesiya kuthanda ufikelela khona ngoku nangona phakathi Amen.